ko amala ko problem khat ko apa kini itu la बहुत है ada mana Pilar pitira pama Ilong inangi mo Ilong inangi mo piang ne mo piang long ni bekloi pofan piang ne mo Dia bangke non mo pen kaningi tang son thot si non pini penap amat hala kapi phuktang a pilar abang nang iserak non la pilar dong se kither lo plong tang te nitum adoi a hoi kidu nitum aning theklong po panse ni pachini thek chot lo o arni se lom penta pilar ke chok lo temadi seta me la bangso pilar pen ajok si arang tum ni tum hi nang ki pet dia phanse bangso pilar ke pi phukdak lo mati a hoi ke chi pet pon dia phansi anse la bangso pilar nang inon puthot resolution ther klong pen nitum tapat arong phan nang pitikang nang ji nitum adoi ahoi pintum ka chara kom ke dia phan law and order tum phan same nitum tuning rilo non kedam tangge nitum phun se nitum ka chi chok chi theng nong nang li dunje matedi ansta non pen ni phlang anke la ka chi chok chi theng awe hu cha lang tum kai ke hu cha me adoi ahoi bangke nang phuri dun vera sonte sin tum tuning ri dun lo panchat lo parlupon ka hawai kalau nilitum rong thom kerahini lapen nilitum la labang area tong phan ta kawar pon rutang te kaduwe rong phike rong thom ke ba set ke bak du kokpo ati mala cumang la labang area tong bang na active na det ma nilitum la tung han bang chingki chi than bom lo no la masu komiti long na pe dudun je phan lapen mola pilar bu thak bang ke la ke FR la ke tumi masi pidel lo la ke litum ma lo na thupensi FR pidelo laga nili tuma mekeni ta thegon lolo langkero ya pilar puthak ta pierlo apen lakta par pilar ki puktang lang sukota pierlo laga atang te pin ladak alam du BP government fan che phawong blotang te kisman dumbang ke kamatha e political meeting pu irdetiti la son thak thak si congress tum fan ta phaphe special si fan ta phaphe pen BJP tum phanta we matro nili tum ladak so chinga mlinga border development committee la pen tum la chisong gon rapet lang MP head branch ha KC tum pen shot sini tum organize poncha jela dak party hin wang ga ti masi ahok nil dak nil tum hang ponte wang ji he sanong ke wang jelang bang ani tum ke hangi phani tum chisik lo tangte non dak nili tum theklong lo ladak ituma kaching hon ituma MLA Ruksing sar alang lita wang lo lapen thu ladak karbiang autonomous council yem lo yuping muslai lang lita dak wang lo lapen opposition party hin pentame la congress elising tipi ta wang ilo lapen special seat la jai ka tharta wang lo theklong lo solution ke avelo la nanglang po nampo lapen isining du ko bang ke ladak ke amreng consensus ka puri binong mothe ladak ni tuma wut ka chuyok ve dak nitum Bharatiya Janata Party pen kachupe haipon sang pirina terang pi alang li humusti lu binong lo ladak ke ase sabu rat pen ning du ko kachipak lang bang ke itum dak elected le duta wang we de imi thang elected le wang we tang de le komara lu khitum se ke wang jila ada rong kisung alam nal tum pu pache thang apor nang tum phanta frangsi nang churo lo nilitum tapar furun lo nilitum lason akes ke phuna komane pene nang klem wong po kisung tapar so se okdai nang mande yeseme kindum tapat pen pangap nitum aprang mata lason ke charwo jibong lason nitum ave bonstame la council na thu pen pene development nang pipo nang klem po ahok lo ne ahok helo ne yatum ke council men pe sanang klem yak nang than lo council pe lemane individually sanang klem non herjong akya salam la 26 alam tani tum chini dun de rong asar pen ke rong asar signature da du pusipu ta ko son lo ne raso chithi long tani tum ne rong pen ke thang da chini dun de stame apurun lo adak akite giding tum ge bang huta dolo ni tum kai ke ta pubom lo la ajat akam le la border lo nang klem ji pustame aprang sigi klem ni bang ke board la pilar bang border bang ke na pathe ba prang tha hema la tum meghalaya sori pu bang ke la tapat langkeroi la khanduli la area ke disputed area pusra tum gi pu
ini ke pilar dotang ko ke disputed area ke kalilo nitum ke disputed area kali usen nitum ke cerai kombom lo ngenon kedam tanga poranta an ya simera bang kenon nitum rong sorle nangrap tha buke chuni riu ni kalilo nitum rong akisu ngalama bang ke alang nitum chini et plong telang tum bang senang rap ni polo nitum rong penle abatai nitum phan nangrap tha kichu gijuna son nitum dorau lo nitum puyok lo ni lahailam alang tum chini melo tema patai sili patai ni li apurun patai batai lo tum na chomang na pe gacar bonang duty ki donang je anar lu popelo jar lu popelo kam cibikok cuklem nong le chodam nong le lapendak ta pada rong bang ke arong ke don paruni duhi arong arta mata 1951 aprang mesila sorong ke dolo monstame la daga rong langdam lonton irun bakse government sakuri ki do putawe daga rong sor phansi penes government sakuri pc la putawe daga rong sor ke do chukle mathai bese ki thege ding dumta bang ha kunane ha town city se karbomlo chongda dam phanse ha chennai tango ha kolkata to ha chongda dam bomlo ta para rong puke inut bakse government sakuri kipilo putawe aprang inut bahini dolo tonta thitu thailo non api border ke charai komni puke pubom tamila dak ki du thibye phan se bene rong la border area long pene sakuri isi pene chukidaran ba ku pene school long pene chukidar ba pene department long pene master long ba puta ki piave lason se rong banganang duk bomlo rong ara tum media thengno ipuji po bang e phelo nili tum ke tapat arong le tupok nang li tum nang sini la posi kacur la mawar sait ni tum ke sung pik jadi nili tum ke morha ki bucot anwet belek awar sai velo nili tum ke la posi theka sonte nili tum aphan ka kerap ka pijir na son dote nang pidun te messenger pun chuning rilo